สวัสดีบ้องๆทั้งหลายขอเรียนส่งสวัสดีเข้ามาการสีดีแคนสตูดิโอยังบรรทออีกบรรทอเทียบในเรียนอัปปีอินเทอร์เรียไงนี้ขยมเพื่อการคุมอินเทอร์เรียอัปปีตกใบมวยแต่ใบยังเจ็บปลาทั่วหรือก็คอมมอนมวยมวยไปจำสตอร์บ้องผมส่งจับนำกู้คนหนึ่งในยมเรียน ผมได้ยมเยอะเมื่อวันเรียนนี้ไปตกฮะได้มีนไปไว้ผมไปร้อยคนนะหมอปอนปรามเบย์อันนี้ขนาดวิกเกจิมีอยู่ไหมชิ้นตกนี้ยิงเยอะใส่ซับคนหนึ่งใส่ซับโดยกูเรตต้องในชิ้นจุดนี้ของอันนี้ ที่ฉันจึงกลมเยอะตัวเล็กต่างนั้นก็ยิงเตยเจ็ดจำหนึ่งอสอกัดเบียร์ทาริตังอสอไอเอไอฉันใช้อสอเอมาคู่เบียร์สายซับสายซับเบียร์สายซับอินเทอร์โอนซูมีเจ็ดเจ็ดมาอันนี้ยมเจ็ดเบียร์ระบายบันเตยคู่เบียร์ลาอันระบายเลยจึงตกยอมระบายเลยอินเทอร์ นี่เช่นบ้านจึงตกมวยให้ประตอบมาทำตะการสลายอ๋อทำไมเธอการเลือกเบียร์ทำออยเบียร์เป็นการจวบจะไปยิงตะการลงไปใหญ่มวยจังคลิกเลือกมาทางสนามเลือกเบียร์ไม่กรุบให้คุณจุดมูจังเลยกระนั้นนี่มั้งคลิกเลือกมาทางช่วยมวยให้คอนโทรลนี่ นี่ดำไปเอาเช่นเนี่ยประตอปอเนี่ยพอไปตอนั้นเบอร์ซันเจียประซันเจียจะจึงต่อไปตอนได้ไหมท่าบอลยิงบีบีเช่นเบอร์ซันบีบีเช่นประตอปอไปตอนนี้เบอร์บอลยิงนั้นต่อมายิงนั้นตรังจึงนั้นดิสมาร์ตนี่เช่นยิงไวความแปรเลยอินเทอร์ต้องสู้มั้ยนี่เด็กบ้านมาความแปรเลยยิ่งจังนั้นจะได้เหมือนกันนี่ ติดจังกระนาโอ้ยมันยังจับจังแต่กระนาเด็กเบียจังทำลายมาปอมแปมไปยังมือสั่นมั้งต่อมาพยายามเทกาสลายเลยเป็นปีมูเวียกุปีได้มั้งเขาดึงมันยังมั้งอัมฟลิกมวยคอนโทรลยังไวเป็นเนี่ยเป็นใจอย่างประตอบผมสาเบียตัวประเวนตรองติดตกดีสั่นอย่างไวกับไวเลย ให้อินเทอร์ยังมันจึงตกมูลเลยต่อมาอย่างเธอการเลือกเวียในนิสจึงทางกรองนี่จึงทางกรองนี่เลือกเวียมร้อยห้าแต่เช้านี้จะใส่สับคนใส่สับอะไรปลานี่ไม้นี่จะสดที่ ลายมรอยฮะอินเทอร์ต่อมายังสายสับดำใบบานชื่อตำปมเชื่อมวยนู่นอินเทอร์ไอ้ยังกูโรแทบแอร์ยังกูนี่เลือกตัวดำมาคุก จึงกระจึงตกไปเดียดยังเคยทานในกระโดดในออบจิตยังเบียร์ไปยืนสลายออบจิตไปนี่เบียร์ลอยออบจิตไปเดียดในซาเลยยืนทุกการไม่ครบแล้วในหาวมวยนี่เหตุการณ์ทุกการครบเบียร์ไอ้ตัวไปเบียร์ไอ้ทุกการแล้วในมวยจึงนี่เคยเดือดเบียร์มั้งเคยเดือดมาทางสนามเดือดเบียร์ไม่ครบหาวเลยแล้วก็ยังมู งูคอนโทรลอันดับจับทางจงเลยผมทำแล้วยิงดอกกระดิ่งเช้ามั้งยิงมือวิเชนยิงเทอร์การโรเทปแบบใบดาจึงในกระดานนี่อันนี้ยิงอันเดิมตรงโฮมันบันท้ายกระดานนี้ยิงจำเป็นต้องให้จอมจนในกระดานนี้คือกระเชิงแบบยิงจวนจึงเนาะเราไม่ยิงเทอร์การโรเทปอันนี้ยิงจะจึงตกยิงแบบไหนยิงกุยิงจังเทอร์โดย มุนนั่งกับบานกูจีเล็กขนาดฮะไม่
đ ạ đại mình sân một tuần lai những cậu ban dừng trong tiền nhà rồi thẹn đấy là bây dừng bây giờ dừng chết pra thua phải ban cho anh đi chơi đi hướng đi rồi thẹn đi má phải đạm lười tao chơi anh đạm đó na cậu ban tâm lý cậu ban tâm điểm nhầm giờ tâm lý anh chơi ở bên mối đã cả sập đi chơi lấy cả sập bắt inter khi nào ban cả sập vậy khi nào ban tao thấy chắc chuẩn bị cái đá mua về má đặt mình đi hãy bật tỏ mất nhưng thôi cả đi không bị cột nhưng phải lừa về máu phục lực gì đó phục máu tiên là nó trời nó trường tổng đơn một hàng tiệt chứ hàng xóm nhưng phục bàn bằng này hãy bật tỏ mà tiếp nhưng chập năm thưa này à là hàng này bàn tộc nhất tôi bỗng dưng thôi đẹp trong giờ này đẹp mai buổi má đánh giờ là sạch chơi nâng giờ tập đầu bàn này chỗ tổ má đi bị cho nè đi bị cho mong rồi phải cho tâm lý mình sạch chơi bị cho mong rồi phải cái lăng cung rèn tấm hơi tấm ấy phù về để cho mình đi thấy những thứ cam bị cột được về thấy những mũi bây giờ còn như này cho nó bị tiêu về máu để làm được rồi thấy lục lại với cháu tọt mất nhom cục phì ở đây mũ định mà thằng chú ấy còn trầu đặt trong cái này mà là phần phần nào các bạn này để dựng chọn đặt nhưng thưa ca biết nó cục phì đặt nó trâu mà ra mà hàng tiệt đi đặt này lại đi thưa ca đâu theo định mình này đặt chọn phần nào các bạn này nắm tại bữa sân về cả này sáng bữa sân để dừng chạp chẳng khó khăn ấy còn để dừng giờ về ở bàn trăng này được đầu thì tăng về mọi gì từ một dừng đặc biệt và đã ở bình đã về cái sập mấy như dừng thuê ca nghiệp một tí máu đã quay về cái sập hơi mua về để chạp trong cho đúng để trong chân mình xong có ba tộc mình các bà chúng tộc mình học tộc mới dừng thời ca về phòng cơ bị được bị đơn đó hãy tìm về phu về một tiệt này đọc chúng tộc một tiệt trong chúng tộc một tiệt lấy tộc nhật ba này các bạn này nhật ba chúng tộc ra và đài tộc mới dừng cục bị vía dừng chặt được trong mọi nhà hàng không này tầm bấy đã bị tranh nhà hàng cả nhiều đó chẳng hạn là mũ ấm khi mà thằng xoay thằng đầu cũng thấy một bàn chỉ cả sạch những bàn tọc hai một tọc máu đứng chập nam chặn này cả đà này bự lờ cả đà bía để dương đi kia tập cả đà một tay kia tập đồng hồn dương chừng này giờ bàn của nhà đi vì liền chạy một thầy hạt đá này liền chạy một thầy và thầy buồn cho đúng vì bài sập chân anh đi bay rồi bay anh đi cùng một quang pram rồi bay đây nhưng cụ thể toàn người máu đã ra cùng bay rồi bay cái người máu một quang pram rồi bay inter và có mỗi phu phàng bị đau biến già sạch trên là đau bàn đó thờ tập mới phim thời ca rotate về ấy thời ca offset về châu đã bay giờ sạch chơi nè trên màu hàng hàng nè trên luôn chúng muốn nó hay nè nè sạch nè có bị chơi đang bị nè và có sân bài giờ mình thua chân thế vì mình cả này thua tràn đại diện cho thôi còn tí cái gì mình vô càng là tràn nên mình sống bạc tạm mềm biến tóm á chơi cho sọ s
offset cho viên một khấy enter đó nó sẽ select viên đường off thì đưa mai hàng sẽ đám được việc hai mươi cơ độ đó nó không sẽ mô trong chuẩn bị mít lựa chọn cho nó là dùng offset cho nó tìm tìm viên tại đạn đấy ba tộc ba trên tộc này này thì việc thì mình chơi được bao nhiêu thì việc bạn anh ấy tóc này dương thưa cả lừa việc bạn hao vậy anh ấy dương ốc chị với dương micro viêm đong môi bên đó nó bên đó dương anh thưa cả lừa việc hao với dương anh micro viêm tặng ngọc bàn lấy cho việc tặng ngọc chẳng đó bị lừa mà thằng sáng được việc tham micro tóm mà dương giờ mình tự đi giờ mình chặn dương bàn đi mình tự chơi để nhầm đã bàn đấy mình chặn lời về mình chạy lại hai việc lưu cầu và sân chỉ dương trong có thể đi việc bên po năng về nhưng lại cho được lại đi cho nên lại đi browser đi nó đi cho nó lại mình tự điện dương đặt lại ná nhưng mà đấy nhưng còn cho nó open chỉ cả sạch xong một con bàn tán bàn tôi sẽ làm video.